Sosiedade sivíl husu instituisaun públiku sira atu hadi'a no mellora atendimentu públiku, liuliu trata dokumentu sira, nune'e sidadaun hotu bele hetan tratamentu ne'ebé di'ak. Ita tenke haree ninia kontestu ne'e. Tanba sá mak ita-nia maluk sira ne'ebé bá halo tratamentu ne'e tenke iha hanesan iha diskute malu. Ne'e tanba ita-nia atendimentu ne'e, ita sei simu maluk hanoin la responde. Funsionáriu sira tenke iha kondisaun saida de'it, sira tenke nafatin hatudu oin midar. Tanba sira iha para atu serve ema, atu halo tratamentu ba ema. Quer dizer, ita tenke pasiénsia, ita tenke fó buat saida de'it mak iha. Para bele nafatin tanba sira-nia knaar ne'e atu halo tratamentu, ou fó fornesimentu di'ak ba sidadaun sira ne'ebé halo trata sira-nia dokumentu ka buat ruma. Sidadaun hotu-hotu ne'e iha direitu atu hetan atendimentu di'ak husi ninia Estadu. Atu hetan atendimentu di'ak ne'e, ne'e Estadu mak tenke prepara ninia rekursu para oinsá atu bele, saida, realiza ka konkretiza servi di'ak ne'e. Agora, Estadu, funsionáriu públiku, ita serve. La'ós automátika ka, la'ós direta. Ita hasai ita-nia osan husi bolsu, maibé sira hetan saláriu, vensimentu ne'e husi osan Estadu. Osan Estadu, osan povu nian. Entaun, bainhira hetan ona osan Estadu ne'e, iha ona direitu, funsionáriu públiku sira, instituisaun públiku sira hetan ona direitu ba sira-nia vensimentu. Sira iha devér morál, obrigatoriamente, atu fó atendimentu di'ak ba ita-nia sidadaun sira.